descente bien amarrée. Notre blessé est facilière à l'intérieur de l'habitat de DCH 146. Redescendre mon tunnel pour reprendre nos techniciens. Je vais continuer à l'historique du 431e. L'escadron est affecté le 1er avril. Les forces canadiennes de Baden-Powell en 1971. Honorable les CH-146 qui doivent en la difficulté par C6 et des mitrailleuses C9 pivot. On en rappelle de l'hélicoptère C-146 à 146. C'est le capitaine Lacroix qui est sur le site de l'explosion pour assurer une sécurité tout individu à la parole. De votre gauche, maintenant, deux premiers CH-18 vont faire un gros. que vous voyez atterrir dans le Super Hornet, vous avez le F-414 DA-400 avec 30% de puissance. Et c'est à ce moment-là.